Горнайдааҕы кииннэммит библиотечнай ситим үлэһиттэрэ поэзия киэһэтин тэрийдилэр. Культура сылын түмүктүүр тэрээһиҥҥэ олохтоох поэттар кытыннылар, айар куттаах дьон айымньыларын ситиһиилэрин ырыттылар. Елена Амосова салгыар. Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Александр Тарасов уонна Сыккыс литературнай түмсүү салайааччыта, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Руслан Платонов 65 саастарын бэлиэтиир дьоро киэһэ ыытылынна. Сорох хоһооннорго ырыа суруйар эбиттэр. Оттон ол ырыа суруллуутугар, биллэн турар, биһиги олохтоох мелодистарбыт улахан төһүү күүс буолаллар. Ол курдук Анатолий Ларионов бу кэм Степан Стручков мелодиялара иһилиннэ бүгүн. Тэрээһин мин саныахпын үрдээх тэрээһиннээхтик уонна астыктык барда. Дьон-сэргэ санаатын атастаан. Ордук бу биһиги саҥа аҕалыыр суруйааччылар диэбит курдук дьарыктанар дьоннор сэккис түмсүүлэргэ сүбэлэрэ-амалара, ыйыылара-кэрдиилэрэ улахан кэрэһит буолла диэххэ наада. Сыккыс литературнай түмсүү кыттыылаахтара бу сыллар тухары таһаарбыт айымньылара үгүс ааҕааччы киэҥ сэҥээриитин ылла. Оттон үүнэр литература сылыгар саҥалыы тыыннаах үлэлэрин торумун түмсүү салайааччыта билиһиннэрдэ. Ааспыкка учуоттаах мунньах буолбута, онно уопсайынан кэпсэтэн, сүбэлэһэн бараммыт библиотеканы кытта бииргэ үлэлииргэ быһаарыммыппыт. Кэлэр сылга бииргэ үлэлииргэ элбэх былааннар көрүлүннүлэр. Хаамай кылаабынай ата бу Һыккыс түмсүү бэйэтин үлэтин үлэ күүһэ кытта үлэ күүһэ хаһыаты кытта бииргэ ыытыахтаах. Бу курдук уран тылы устар уулуу сомсор олохтоох суруйааччыларбыт бар дьоннорун үтүө алгыстарын ылан айар-тутар үлэлэригэр кынаттаннылар. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.